mesin perontok paginya yang tadi sudah dikasih sarangannya ya guys. Hasilnya seperti ini. Ini sudah dimodif mesin perontoknya, nanti kotorannya ya, daun-daun padinya nempel di atasnya lewat sini nanti. Jadi pembuangannya ke sini nanti. Kemudian OC-nya jatuh di bawahnya. Hasilnya seperti ini guys. Ini sampai sini ya. Nah, biasanya ada tutupnya atas. Seperti ini. Kira-kira ya sudah diuji coba, hasilnya luar biasa. Masih ada jarak ya. Luar biasa guys. Beginilah tutorialnya hari ini ya. Ini membuat sarangan agar lebih bersih saat proses panennya. Iya, musim panen sekarang guys. Daerah Blora. Masih ada depannya.
masih ada jarak ya. Luar biasa guys, beginilah tutorialnya hari ini ya ini. Membuat sarangan agar lebih bersih saat proses panennya. Iya, musim panen sekarang guys. Daerah Blora.